Nika patakwanira Sri Naranata singgih kasamaken. Kadi atuang ulat parap. Batara Hanengkiring patapan tumut sirang muni wasa. Tegal usane toneng weluh, kridonta parang kayun, sigra kaparidang. Pidaging Mas Lugra, titiang ngawag matur. Manut kadi wacanan Ida Déwa Agung Putra Sutasoma matur, Ratu Paduka Betara sesuhunan titiang. Riantuk arsa ledang Ratu nedune, titiang wénten ngriki ring patapan. Rikala titiang ngiring, makresi-makresi iriki aguron-guron taler. Menawi ya sarat anggan Palungguh Ratu, napi sané dados buat pakayunan. Singgih mangda sida kapikayang mangda sapunika titiang ring sapangrauh saka urusan. Rika saha wacana kundeng sinaos. Duh, Sri Nararatu. Tuan wane sakaring menget dewata kabeh. Rugi kang tribuana, iya ke ranca tuasira Batara, apan tuhu kita wenang gumanti ratu. Malui mare karatuan, ida mulih mare pangkan. Wan kalanikang Kali Yuga buana. Ida wenang Sang Adi Buddha, kumawasa siniwi kang ratabek. Nah, nimitan ira makuna Sang Buddha. Newek titiang Ratu. Nunas lugra titiang nyamrama kadi Ratu, inggih purun titiang ojah wecanan ida, inggih cening dewa Sang Sutasoma. Kejatene napi mawinan kadi Betari tedun duaning wenten puniki pasamuan ring swargan watek dewatane. Duaning Ida sungsut nyingakin jagate ancur lebur. Nah niki mawinan I Ratu nyemangkin mangda kocap mantuk. Indik aguran-guran mangda kajangelan dumun. Nah, tetujone Ratu mantuk sapunapi? Mangda anggan I Ratu kocap mateg agung. Nglinggihin singasana kratone ring Puri Astina duaning tan wenten sane ngenca jagat puri puniki. Nah, rikala jaman mangkin I Ratu sane patut mateg agung duaning I Ratu sane teleb ring indik kabudan. Nika mawinan mabuat Ida Batara. Wanira kalanikanang. Sang Buddha wenang kumawas jagat. Nah, rikala jaman mangkin. Saking panganut Ida kocap sane cocok manut dados pemimpin ring jagat Idane Ratu. Riwus mangkana. Tanana wihang sapakoniran Batara pangaranian sakala. Inggih. Manut kadi wecanan Ratu asapunika sadia pisan. Inggih, ne mangkin titiang jaga nglungsur mapamit, taler ring makresi makrasi sane iring titiang iriki. Duaning iriki wenten kadi mangkine paguyuban para resi. Iriki titiang sareng ngaguron-guron, inggih titiang jaga nglungsur mapamit, taler. Wastua kadi mulih. Mulih patut ngaji. Nagawanira. Bapa. Nah, lawas bejani tiang dini penekang, payah. Dang tiban kadén ajak dini. Jani Wayan kal ngalain. Nah, sing ja ngalain mati. Ah, dang maksudnya kekalain batu jani gitu. Men. Nak dini bapa dadi ketua pengurus masih dini. Paguyuban Maharesiné bapa bebendaharane. Nah, duaning bapa penue, penue bapa dini anggone masih gugune kan cenik-cenik. Nah, jani Maharesi-Maharesiné ratene ngacepang Ida Sang Sutasoma mangda rahayu mawali mantuk sing gitu. Nah, kuala Ida Begawan Kesawa ane nyarengin pamargan Idane sing ja kelepas. Nah, yen cara di kampus, dosen-dosene lakar ada ngaturin keto bisa. Nah, jani bapa, nah kene Wayan, nah, yen Wayan lakar ngalahin bapa, deng sapnya. Cara pepatah, walaupun jauh di mata, pang selalu nyen dekat di hati. Tuh masih bapa. Nah, kita bepang nyambung artinya hubungannya. Kalau ada apa-apa, ingetang. Hubungin den, mai pang sing pegat hubungan. Sing idang teka SMS den, ya, nyen. Nah, cara jani komunikasi belancar lewat SMS. Sing kaget mati nyen bapa gelem belum kena. Anak Wayan kengken dia panak gelah gitu bangun kan. Nah, ulian bapa leket, ulian melah kena apa-apa nih, kan Wayan. Tahunan ayak dini kene buat, agat bapa sing ngelah panak bajang. Yen bapa ngelah panak bajang kesuk-sukang bepang Wayan nyuang ke panggudo. Apa keranane? Bapa membayangkan adenan bengelak mantu cara kene Wayan ke ames nunden. Nunden. Yen bagus umpamane mantune anak kimud nunden. Oh, yen cara, ya, yen cara Wayan sing kena nunden lebih sang jo ari. Kena nunden kecarik jo ari. Kayang mangidih nasi masih ames rasane to jo ari. Kadang ya kangkung deng sebangen nah. Yen bagus, wah, yen bagus mantune berpikir kayang mangidih nasi makeneh gati apa kaden bang ni paling sing sate kambing bakat meliang. Nah, jani, nah, jani Wayan namun kita masih sebaliknya, yen ada apa-apa ngijolas ngutin nah. Pasti. Sing kaget nganten yen gitu. Nah, kalau tain bapa namun Wayan nganten aku tuh jendang limo, bapa je mangan dah. Nah, yen batasan itu yen pipis, Pak, aksame malu nih. Nah, yen gitu pamit. Nah, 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 selamat jalan, selamat. Kakenengan ri sampun lawas. Ira makan marikanana sujat kang kasih. Saking tuhu mana guru. Mituturin cening jani. Kawruh luir sanjata. dipra boteng cai. Anggén ngaruruh amerta sahenun cening urip. Wéh. Dadi let gati to, Dék. Memang to inget-ingetan cang. Dadi dupi tenenen saja saking tuhu manah guru, saking saja-saja dadi bapak nuturin, to. Mituturin cening jani, ngingetang tekén cening jani. Kaweruh luir sanjata. Dadi kaweruh itu utawi ilmu pengetahuan itu, waluya sanjata. Né diprabotang sai, tuan nganggon iraga sarana idup sadina-dina. Anggén ngaruruh merta, anggon ngalih pangupa jiwa, saenon cening urip, ini di idupe jani. Nah, jani yén to baas ilmu pengetahuan itu, wéh, to né walukan senjata. Nah, senjatané totonan ané anggon iraga ngalih pangupa jiwa. Dadi senjatané to sing anggon masiat dogén, anggon sarana ngalih pangupa jiwa. Tuh, anggon. Nah, dadi yén sing madasar ilmu pengetahuan, apa anggon iraga ngalih pangupa jiwa? Nah, sangkal ditu kabaosang, tuh, baosang uli ditu dadiané iraga ngidang ngidupin déwék uli sangsara. Sangkal semboyan lingsiré kéngkén i malu kéngkén. Para lingsiré i malu to di gunungé ngaé jukung, ngaé sampan lengkap misi patir bé magenep gati. Lengkap apa maksudé? Nyén nawang manian guminé dadi pasih. Pang sing tenggelam. Oh, to maksudé, to maksudé, sirih tenggelam itu. Ané nenggelamang iraga nak liu. Sing ja makejang anaké tenggelam uli air, uli yéh. Oh, tenggelam uli informasi, tenggelam uli skill makejang, ketunan malu tenggelam, iraga tetep. Yén iraga suba nukukin sampan, walaupun yéhé surut, iraga idupé selalu di atas air, artiné sing tenggelam. Yadian guminé ngamasin paceklik, iraga sing tenggelam di bidang ekonomi, di ekonomi iraga sing tenggelam, ngidang kambang. Itu maksudé, itu badiuné. Nah, jani dini pang tawang, unduk ngiring Ida Prabu Dasabau. Né guminé cara jani ru. Baosanga guminé gawat genting. Ané ngranang genting guminé jani to makejang praratuné. Dadi kajarah, kaculik, katawan di Ratna Kanda. Lan I Purusada. Sawiréh I Purusada to agung mamangkara. Ia mawasa-wasa jagat. Merajalela ia to nyelanang ané madan kekerasan. Duaning ia masesangi. Duaning ia masesangi ring Batara Kala ngaturang praratus-ratus. To ngawenang ia kajarah. To ngawenang praratuné liu jani. Ané kajarah, ané kejuk, katawan di Ratna Kanda, nah to ngawenang guminé genting buka jani. Né berat kan. Nah, Ida Sang Prabu Dasabau. Yén buat Ida Sang Prabu Dasabau, Ratu kangkat suryaning kadi panjak mangkin sapunapi antuk mapikayun, cokor Ida. Wah, warnanan ciki menget sanak. Inggih. Pidaging mangkin Iratu éling madué semeton. Sané maparab Ida Sang Sutasoma nénten makabar-makabar magatra. Apa ia té maurip punapi? Napi ké maurip? Utawi kantun nyeneng, napi ké sampun séda? Iya, ta prikam. Niki mangda Ratu buatang mantuk. Duaning jagaté mangkin genting kadi mangkin sira purun. Duaning puniki wantah pangrubénaning ipun I Purusada. Bala prasama ngiring panjak mangda sayaga ngiring. Dunia kang ratanane wang wani metu. Niwanirang aringku, inggih Ratu. Yén titiang ngamanahang sampun adoh rasayang titiang pamargan Cokor Déwa. Ring dija kocap Ida meneng, ring dija Ida matapa. Siapa kang pada-pada sira takinin riantukan jagaté punika tan wénten jama medal sabya Ratu. Sepanjang jalan, wéh. Yén cai nawang né ba guminé dok kéné dampakné. Guminé buka jani apa dan tu istilahné lockdown. Makejang sing ada bani nak mentas. Tingalin samun di jalané. Peken-peken matutup. Warung-warung matutup. Sekolahan masih matutup. Sing ada anak masekolah ba jani runi sing ada bani nak mentas. Sekolah SD matutup. SMP apa dan SMA matutup. Terkecuali SMP ni dan ada sing matutup. Sing matutup, nak SMP terbuka, sing kan matutup. Lénan kénto, pasar, warung, kios, sing ada mabuka, dagang baju matutup, dagang sandal matutup. Wah, terkecuali dagang celana ni dan ada bani mabuka. Mabuka ento bin grogi, takut-takut bani dikengkeni peteng mabuka aja. Semengan bin matutup. Coba nyiriang guminé gawat, cang ningeh orta, kéngkén. Siap peteng ada praratu dah. Né agat iraga sing praratu to. Praratuné makejang totonan jani takut. Liu totonan ané dadi korban. Ketahuan di Ratna Kanda, ditu kapenjarang di Ratna Kanda. Yén suba jangkep 100, minab ditu lakar katurang ring Betara Kala. Kéto Ki Purusada. Nah, ulian ia sakti sing ada ané bani to. Mawasa-wasita jagat, Ratu, sampunang tunda yatna pamargi. Paring kusuta soma. Ulati sira kakanda. Nengakene kunang caritan ira dasa bau. Ujaran ira sira sudana yaksa. Ira pinten kunang gati. Kalanira mijil Sang Hyang Sunyantara kadi gelap kumarasah lumaraping randu praja menala. Mijil Sang Hyang Kawiswara, amulah cara mikat-mikat kunang carita. Cacak wangi, cacak tibah, piling-piling di bedugul. Kéngkén? Né muani uber babah, kelalang piling kena pukul. Monto sing ngelah kena gegiras, ya. Apa awanan cai bani kéto? Awit. Mawitan jani ngiring Ida Sang Yaksa Sudana, nyén ada samén pada ring kausanda. Duaning Ida katitah antuk Ida Sang Purusada. Pinaka tangan kanan Ida Sang Purusada, mawinan mabuat kadi anggan Ida pacang Mamargiang titah Ida Sang Prabu, pang sida jangkep pada ratuné satus. Duaning Ida Sang Purusada madué sesangin. Yén kénak daweg Ida keni lara sungkan, sanggup ngaturang pararatu satus diri. To mawanan jani muja jarah. Dija ngalih pararatu, kondén jangkep pararatuné to satus. Jalan-jalan matur raratu, punapi antuk mapikayun sané mangkin. Sapasira purun ring anggan Palungguh Ratu. Yén indik bawan Ratu luir kalantaka, napi malih kadi Ratu. Né mangkin ngrereh pararatu mangda gelis katur ring Ida Sang Hyang Kala duaning Ratu titah Ida Sang Purusada. Pinaka mangalan Ida, yatna kunang ngiring. Né mangkin lanturang panjak-panjak segrekan sampun sayaga. Dan malu néné dadi ada suryak-suryak. Cara angin puting beliung. Jalan-jalan uningang Ratu sampunang tuna yatna menawi wénten panyangkala. Watonana wangsuru. Weruh ring rupa tan weruh aran siapa? Nggih. Nawang titiang matur. Menawi engké watak gandarwa, manusa kepara, sapasira cokor Déwa rauh, iriki maring alas. Uning ring rupa titiang, tan uning ring aran. Rama Dasa Bau. Ratu kang praja Kasi Negara, amrih sanakku ngaran Sutasoma. Nggih. Titiang puniki ngiring makadi anggan Ida Sang Prabu Dasa Bau Ratu Agung irika ring Kasi Negara. Sarat ngalas puniki ngrereh semeton Ida sané maparab Ida Sang Sutasoma. Kocap Ida Sang Sutasoma nangun tapa taunan nénten mawali, napi nyeneng napi séda nika mangda majanten kapanggih. Dasa Bau ayu lumawan. Apa niki sirang sudana narnata unang kita tumut maka boyan Betara Kala. Niki jangan ngalih api tutan darah panggih. Déwa Prabu Dasa Bau sing bungani déwa lakar dadi penauran. Duaning manira ngalih praratu nyangkepang mangda gelis satus. Duaning Ida Sang Purusada ngaturang praratu satus diri ring Ida Betara Kala nika manut sesangin Ida. I Déwa patutné mangkin sareng nika nyangkepang. Karena maka bojananing kala kayu. Dan malih. Cai inget kéné ané madan manira. Nyengkalen adané pajalan cainé. Manira tenenan tuara. Né manira ngalih semeton. Yén cai dot lakar nyengkalen Ida Dasa Bau nén. Patut dini matemuang iseng ring kesehatan. Mundur. Né bagrubug majalan. Né ané patut pantes. Né ané ngalih-ngalih praratu. Jani nyén lakar bani nandingin. Lénan kén Ida Sang Dasabahu sing ada mani, duaning Ida Purusa Ratu kangkat panyakit. Adi mulai apa ketakutan? Nyén orang takut? Wah, wah. Aduh. Sané mulai orang takut. Beli mulai manasang awak. Suwiré beli sané dokter amun kondén panas, kondén bertenaga. Mungkin saya sanak mulai orang takut. Tuh semeng-semengan tentarané lari, tuh orang takut. Iki manasang awak. Ah, komisi mundur. Ah. Malah mundur orang jereh gitu. Cai sing taén terjun ke silat. Jurus sané kéto, jurus apa? Jurus udang. Gerakannya macam-macam, ada mundur, amun mundur kéto pelaibe, itu jurus udang galah. Jurus udang galah. Ada bin makecau kéto, jurus kutu loncat. Ada bin ngarepan, amun nyerang, tuh, nah. Jurus maju tak gentar. Ané jajin sing isi jurus udang. Kéngkén kan kira-kira udang, ya nang bubu bakat celepin. Sejatiné ning surat perintah sing ada. Yén ada, yén ada pangandika sing jenyang beli lakar ngarepang. Apa buin Ida Dasabahu ento? Tawang ci. Sira lan murid. Jadi madué, nah, lan murid, nyén kadén ngelah murid. Jalan matur, atur, atur, kakak suran. Oke, oke, pulang. Nggih. Niki Dasabahu puniki. Wantah kasub irika purusa ring panegara Kasi patut kiratunan iki. Yatna pulang kita. Dasabahu ayu. Kang jangan demi bangsa. Atian cakane ketemu iki. Oh, ngedek ri kangkanan. Wénten magerudugan ring alas. Winaluya puniki angin puting beliung menawi wénten macan mapalu utawi singa mapalu niki Ratu. Sampunang tuna yatna Ratu, napi minab ciri-ciri sané wénten niki. Nega. Singa. Wang surupa tulung. Apan pejah wang binunu satria. Nawegang titiang Ratu, tulungin titiang. Titiang kakepung musuh, méh pada mangkin titiang Ratu, nunas urip titiang. Rikan. Karuna mudéné sita sumutma. Ayo, titiang. Wah, lihat, benar, benar. Wah, wang sumutma. Biar mriki Ratu Yaksa. Bagus goban jelemané né. Minabné ratunnyané raksasa mapi-mapi sadu. Jemak senjatané, Bang. Mara manira nepukin musuh ané pada barak. Setanding dini lanturang temuang sing di persiatan. Singgih. Dana negara ulun buruk siapa kalian? Inggih, Ratu. Nunas anugerah kalih kampura. Titiang nénten ja manyama sareng i raksasa. Titiang nénten uning sira i raksasa nika. Nunas urip tulung-tulung takutipun padem. Yén i Ratu jaga ngamademang i raksasa becik titiang pademang rikin. Uwit angen titiang ring ipun i raksasa. Rikana pun sigra Bagawan Kesawa wacana putu. Sri Dasa. Ayu sanaka, ya kita nanuane. Suta sumutan. Oh, alon-alon. Sira sengguhang mesak niki wantah Ida Sang Suta Soma. Mantuk Ida kanikayang antuk Betara Indra. Titiang para resine sane ngutus mangda nyarengin Ida mantuk. Titah Ida Sang Hyang Indra mangda Ida Sang Suta Soma madeg agung pecat sapunika yatine nenten titiang. Ratu ni raksasa menawi ratu lali ring semeton duwe puniki. Wah, wemeng. Kasama sadosaning. Nggih, Ratu. Sang makayati ampura Ratu titiang. Matur sakadi dangkas bangras langgana titiang. Banget titiang dadroponan. Jatinya titiang alas niki rereh titiang sampun. Yakti titiang kantun mamisan sarengipun Suta Soma puniki. Nanging titiang kantun pada cenik sampun mapalasan. Titiang sap ring rupanipun sampun mangkin kelih sampunipun bajang. Ampura pisan Ratu. Uduh, Suta Soma nika. Nah, adi Suta Soma mai malu. Isang beli tan kadi-kadi, tan amat-amat uling pidan. Paling nanggap ide. Berikan. Kunang sira Suta Soma kasami sirangkan. Atianta kunang sakaring rari. Di titiang ngemanakan. Mangkin titiang wau naler pedas ring anggan beli. Duaning kantun pada alit sampun mapalasan beli. Yan tuhu yogi. Lekang tumut apan karatuan teruk. Tanana Ratu Rekana. Adi. Jalan Déwa jani mantuk. Apa keranané mamuatang beli Déwa pang sida mantuk guminé Déwané suba uug. Bangunan-bangunan puriné suba benyah. Panjaké cara pitik kailangan ina sing ada ngenyenan. Beli dadi agung sing ngelah timpal, nyén ajak nadabang gumi nak guminé uug buka jani. Coba buatang Déwa, pang sida Déwa mantuk. Nyén ané adingku Candrawati, iya té asung di padan. Nah, dina ngelah beli ngelah sesangi. Bin pidan ia matemu ngajak I Déwa. Beli lakar matemuang adin bini Candrawati. Misan I Déwa totonan, pang nyambung pasemetonan misan. Yan sampun, sojari rangka. Tan wikang ngaminta sih. Ayu pejahane sirang jasa. Nggih. Yan ing sapunika patut pisan. Titiang naler mawali budal sakaning tuduh Ida Betara Indra. Yéning titiang indik ngambil aren beli, ampura dumun Ratu. Titiang déréng wénten. Ya puan kadi menget kunut, ayu pejahane yaksa. Nanging wénten naler titiang tunas. Mangda madaging pakayunan beli, mangda madaging manah titiang. I raksasa sampunang pada mangu beli. I raksasa jaga ajah titiang mangda ipun mapaguru ring Ida Anak Lingsir. Mangda tangkil ring maharesi-maharesi sami, mangda usahan ipun nambekang bikas karaksasan. Yan cumpu asapunika ledang beli. Ayu sané kayun makan. Nah. Yén adi nyén mabudi nyelamatang i raksasa pang idup. I raksasa jaga ajah I Déwa pang nyak i nunas ajah melajahin ané madan kadarman. Beli ngisinin lanturang jani adepan I Déwa. Natang wikang yogi mulih kang praja. Aget ada déwa penolong. Sira I Soma. Sira I Soma. Mentol nyén nulungin to. Suta Soma. Ah. Nah, ben bedik gati to cai dua to menyama adané kuangan cai ngentugin gitu. Suta Soma. Suta Soma adané, aduh. Dija ngalih nak itu luar biasa jemet né Suta Soma. Nawang beli nak jemet. Ratu beli nawang. Yén beli sadia ring i raksasa pademang dumun titiang. Titiang nyadia pacang padem. Jiwanipun i raksasa jaga titiang. Nyelamatang to, nyelamatang. Ning Suta Soma. Ah, mara nawang. Woi. Yén tiang uling maluan nawang Suta Soma. Uling malu ci nawang ga Suta Soma nika, ajiné. Nyén ajiné ida? Ajiné Ida Prabu Mahaketu. Ida Sang Dasabau, masemeton jaka ajiné Sang Dasabau, ajin Sang Dasabau maparab Ida Sang Prabu Candra Singa. Ida Sang Candra Singa ajak Ida Sang apa adané Mahaketu masemeton, masemeton. Madué putra Sang Dasabau, Ida Sang Prabu Candra Singa. Ida Sang Suta Soma, asiki ragané embas, ragané manten. Ida Sang Dasabau masemeton sareng kalih. Nyén adan semetoné, istri maparab Diah Chandrawati. Oh. Cai adi nawang anak ditu. Wah, nak matuan tiangé uli ditu. Ngelah matua cai ditu. Bebas dija dén dadi ngelah matua. Cai man, tiang namen berdomisili ditu nika beli. Ida Sang Suta Soma niki tiang uningin tawang akar nggih nak petani. Petani basah apa petani kering? Yén petani kering, majemuh, kéto. Yén petani basah, memem. Yén petani basah, ngarap carik. Mun petani kering ngarak kebun utawi ladang. Wah, tuh niki petani teladan. Apa tanemané? Bibit sayangi pamula, apang nganti sida mentik. Nah, kudang étar mamula bibit sayang. Wah. Bibit sayang. Kénétaran artiné bibit sayangé tanem di déwéké. Yén suba di déwéké tanem, sebarang jani bibit itu kena lén, di anaké lén masih tanem. Yén iraga ngelah rasa kasih sayang, cinta kasih sayang, anaké lén ngelah masih pada saling sayang. Artiné Ida Sang Sapta Soma makejang sayang. I raksasa, i raksasa timan sing kenal, sayangan. Apa karanané kéto? Karanané Ida tan bani ninggalin anak mamati-mati. Ulian Ida raksasa sayang, mangkin Ida Sang Raja Prabi. Nanto bojani. Jani Ida Sang Sudana Sang Raksasa. Kedidik jani ketikai nantuk Ida kabimbing, nah, Paman Sudana, coba. Kéné Paman dadi madan raksasa, sifat raksasa nak mula kekéné apa krana raksasané ento anak sing taén bergaul ngajak anak kerajaan. Itu mawinan. Sangkal ada satua, satua, satua ni kedé satat kéngkén. Iya, beli, beli. Beli sing inget, cai ni nawang. Nah, i kedé satat niki, ané abesik kedé sataté, ubua tekén pendétané. Ané abesik, ubua tekén i juru boros. Yén ubua tekén pendétané, setiap hari i kedé satat ningehang pangandikan ring pasraman. Setata alus manis, alus manis mulangunin, kéto karakter i kedé satat. Ané abesik ubua tekén i juru boros, lén i juru boros asal, woi, juk, matiang tembak polné. Cah, cah. Tuh, tuh, tuh. Itu karakter. Nah, dari karakter itu uli pergaulan. Jani Ida Sang Yaksa nikahné bergaul ring Ida Sang Resi. Yén suba Pak Resi ajak bergaul, lén sinah sampun Ida pacang wiakti puniki berubah karakter utawi aduh sano. Jani lén balik aluan, nggih. Jani maharesiné tangkilin, nggih. Ditu jani mapaguru maunas sajah, nggih. Aduh, jalan-jalan ini ngaratu. Ayo, dharma ring paring. Jagat, jagat. Anucapan riwus sira mulih malih karaton. Aduh, Déwa Ratu Agung. Yén muka pidan lakar kéné guminé genting. Sawiréh pangungsi sing ada ngitungang. Pararatu-pararatu akuda dadi korban. Kajarah katawan ditu di Ratna Kanda bani Purusada. Waluya pitik kailangan ina sing ada ngitungang pada panjak-panjak itu. Duaning Ida Sang Dasabau éling madué semeton Ida Sang Sutasoma. Napi ké nyeneng, napi ké séda, napi ké katawan irika ring rakyat. Nyén malu dadi malelan suba anaké nyén pada ni. Om Swastiastu. Om. Aduh, Wayan. Kudang tiban kadén mara ketemu buin. Aduh. Lebih kén 20 tiban mara buin matepuk. Nu masih bapa awet. Cang nu cenik bapa betua, jani cang betua bapa tileh masih amuné. Né nak tua Bali bapa majangan sing nyak. Mati masih kecil asané kéto. Sing dong apa resepné? Yéh. Adi resepné takonang ingetang dén déwéké bilang semengan, sembahyang, jalan-jalan, tekané ngajeng taluh. Siapa do bang lekad taluhné beceret gitu. Yén bang lekad bagus nyanan adu kalah buin kedenan pocol. Taluhné ceret, yangin inan kunyit, yangin madu, yangin inan tabuan. Inan kunyit, inan tabuan. Madu sing anak penambah tenaga, inan kunyit zat yodium, inan tabuan ngranang acel. Asal suba ento raga konsumsi. Asal ba ento jangin ramuan ento sing kéto. Kumpulé sing ba kumpul kebo, ja kumpul celedu. Kéngkén. Pindo atep, pindo ngacel. Asalan tuga ba ngacel kan. Men bapa celedun bapané nu ngidang ngacel. Wah, celedu tua sing jo ngacel. Ngeripi gigis gitu nyanan melah ja bayoné ngacel gitu. Kuala pangacel celedu tua sing jo nyakitin gitu. Oh, nah men jani seger béh. Kudang tiban kadén ban ngajap-ngajap. Yén petak lebih kén 20 tiban, Ida Sang Sutasoma ba ninggal puri. Tingalin ja toto, mimi purin Idané suba tumbuhin lalang, suba wuk lah. Parahyangan Idané payun kiling, nyén jani ngitungang to. Nah, kéto kadi anggan Ida duaning teleb Ida ring ajaran kabudan. Kéto bangun anak ngajaran kabudan telebanga nak sing inget kenapa? Sing inget tekén aset. Kudang mel ada kudang hektar duén-duén Ida. Wilayah puriné ento sing ada nyenak. Nah, kéto Ida teleb tekéning ané madan kadiatmikan. Nah, jani yén to gén telebang guminé sing ada ngitungang, yén lakar ngitungang, to mawanan Ida pang sida mantuk kéto. Nah, ngomong-ngomong, bapa jani men makelo bekalain mék wayané kéngkén seger. Yén orang seger, dong seger, jenengé seger gitu. Adi jenengé, anak uba luung betongosé, uba malinggih di kemulan. Suba artiné mati maben, uba masih maben, nah kesidan gitu, gitu. Men bapa jani nyén ngenyenang. Wah. Adi nyén ngenyenang, belum nyén ngenyenang, kalaina mati nepangé bani kéto. Maru kalaina mati 15 lemeng nén tu penganten buin. Wéh, termasuk cicih bapa ini. Bas mantan playboy duda. Sing ja nganti apa 3 bulan duda. Man ngalih, wéh, bapa nak ames ngalih kurenan cara ngalih kucit guling. Salba pasti lua mokoh gigis dén ya kekagoan uba kéto. Oh, nah juang tu. Ané juang bapané mimi yén umur sing itu. Anak pernah anggon panak tu. Umur muda, umuré nu muda. Nah, demen ya magaé. Nah, yén magaé, demen. Kuala agak kerinyi dan sigug-sigugan mesti kéto. Né kan mara 5 dina ya teka. Nah, inget masih ngalih gaé joh-joh. Apa ngalih gaé kéné kalaina ngambul. Wéh. Yén ngelah kurenan misi ngambul lantasan mau. Ih, nah. Cara di Bali Selatan tu orang keluarga seni ada nih gitu. Seni, nak seni itu liu gati. Oh, ningalin anak memancing mara kedenge kén bini tu seniné gitu. Yén makurenan nyak ngambul kurenané bulan cepok tu seniné gitu. Nah, termasuk di keluarga tu keluarga seni. Nah, kategori keluarga seni orang gitu misi ngambul cepok bulan, tekuli ngambul cara nganten gigis buin gitu. Nah, né kapagerengin ba tua, iraga tua ya bajang cening sing jelas béda selisih pendapat. Men kéngkén bapa sak biasa, magedi semengan teka sanja. Oh, magedi sanja, peteng teka, kéné semengan teka. Nah, yén dadi kepala keluarga magedi semengan teka sanja, ento termasuk kepala keluarga sing rungu tekéning keluarga, adané ento. Nyén ngitungang cenik-ceniké totonan masalah daar, masalah apa, ya, tusing nak bobi. Yadian jobi nak ba merugikan gati ngranang baingut ento, ah, ba biasa. Kaling to kebiasaan sing luung, ah, to begini. Magedi semengan kéto, men teka sanja. Jeg mara teka kepon, jeg ba macelep. Oh, nyemak nasi. Nah, jeg inget magaé sing inget. Nggih. Juari. Ba nasi gelah nyén sing juari nyén. Nyemak nasi, nyemak nasi betek bebasangé negak kéto. Adi mara maseliab kurenané, jangan gati masakan nyainé kekétang. Oh, maan ja pipis, pipis sing maan ja ada ba jaan ajeng-ajengan jaan kéto. Ketakonin ija maan bé, kéto. Men to kurungané jeponé ketampah. Kurungan, mimih mari, aduh. Meli dogén awaké aji 1.500.000. Men. To tampah Déwa Ratu Agung, pék. Kejemakang saang. Kelempak. Mara nyemak saang to, makebiut inget. Nah, ada undang-undang né anti kekerasan, gitu. Melapor nyanan ia ke polisi, iraga macatet. Kentungang saangé, Bu. Bung kelempak, perang mulut kan, Bu Payu. Eh, mai malu kekétang. Nyai sejatiné jelema luh tresna pacadi nyai kekétang. Kadang-kadang bahasanya. Yén saja nyai sing pacadi to ngéngkén ané melar-melar to tampah. Beler nyai mekad kéto. Pidan nyai mai masomah apa kamu? Oh, apa? Makejang barang nyai né mulih. Sing keket kén jelema kéné-kéné keketek basané. Wah, sajahan bengerong-gerong né, Pak. Pempena bajun-bajuné wadaina tas, kamben-kambené wadaina kampil. Kayang sandalé pegat-pegat, tutupan. Abané, nah, apa barang nyai to kekéto? Woi, sajan ba masuunan, matengtengan gerong-gerong nyebak. Uli bedelo dadi motor pickup to tumpangin. Mara liwat kesampatang nyekané. Woi, to. Pang sing ada laad, pang sing ada laad-laadné poloné dini kéto. Luung jasané, woi, luung gati jasané nak nundén magedi, nyak magedi. Muka pidan, muka telun luung asané. Suun muka telun, mau makan. Sing ada apa? Iraga mara napinin baas. Nyakan-nyakan. Kita kan jukut. Iraga apa né anggon ini? No mara iraga inget. Melajah ngaé sambel, melajah nyakan, melajah ngaé jukut kéto. Nah, jajan, ba kéngkén ada asané masih pebasuan jukut. Nyemak bawang, nyemak tabia, kening sing ngaé sambel kéto. Ya alih, iya penogean ini. Sing ada betén, sing ada di bucu, Pak. Mara makena, aduh, né kayang penogeané apa nu ngambul. Sing dija laku nyantok. Buung nyantok, buung ngaé sambel, ngéngat banjarané, Bu. Halo, kekétang. Beli nak kalau ngambul, nyilih ja penogeané. Nah, banga nyilih sing kéto. Kéné mario liu ngapané kéto. Kubus sing ada nyén. Nah, kamu nyilih to nyén sai-sai. Banga nyilih. Mara kéto kerot kéto jalanané. Ané muané nelik uli juman. Oh, misi nengkik, bah, prajani ba mundur, gediang. Ba bedelod mara. Nah, Oké, batas nyilih panogehan sing maan. Bin pidan ja nika ada nak nyilih panyantokan. Sing maan. Tuh, pada nemitang gelas, kéto dah deh. Men. Malangkasang kéto tepuk bakelian. Bé, nawegang pakelian mriki juga nang meni. Nah, memang ning ja tiang urusan rumah tangga pribadi. Kurenan tiang nak ngambil laliang ja nika, kata tiang. Lamun teka nyan yén ngelah bangun ja nika nyan 300, kata tiang. Banyanane busana bibi, betingalin mesunan metengtengan. Aduh, kurenan ini teka. Madak ja nika panogehan abane. Waduh. Mara diampike, Om Swastiastu. Kecapatin. Ya, yén sing capatin ke Bibel nyana. Betuun, betuun aba-abane mara kepakin. Kusut tundone, omen tengken, beluung bayune. Bapak seger, memek seger. Oh, seger. Men dugas mai, sing apa pempenine bas, apa kan mimini. Men banget kone bas. Wah, nak padane amah mereng. Sing banget bas. Kuala bapak yang nak tur ngadep sampi. Pes yang banget 3 juta. Kuda mimincan tuh. Ketagih, ketagih, pusing nyanan maru gitu. Nah, pidan lamun gerit, ngambul nyan buin keketoan. Dua bapa ngurukang, yén ngidang sing ni ciken pegorsi tunden ngambul, pidan ciken galungan tunden buin ngambul. Wéh sajan luung asane kunane ngambul teka ngaba pipis tuh. Nah, ni jani kengken kabar ini malu Ida Dewa Agung Suta Soma. Nah, mantuk selamat Ida. Duaning kapangguh kantuk Ida semetone Sang Dasa Bau. Nah, jani sing anak coba hitungan dini uling panjake makejang. Pacang kapajangkepang ring Ida Sang Candrawati. Duaning dini Ida mangda marabi sing kita jani, ni mangda jadi. Para istrine mendak, dumugi sida kasanggra sapangrauh Ida Ratu Durusa. Ira pinten kunanggati. Kalan nira mijil pariwala. Singgih Ratu. Riantuk sapangrauh Ida Sang. Ngiring-ngiring aturang panyambrama, Ratu Penyangga. Rapan Kang Jayan. Janine maru lakar nyanggra karya. Karyan Ida Sang Suta Soma matemu rabi ring Ida Diah Candrawati. Yen suba pragat upakarane dini, upakara pawiwahane yen suba pragat, ada acara kedua, Bin. Acara kaping ruan apa? Acara ditu diastina kabiseka ratu. Nah, Ida pacang kalantik Bang Radi Agung di jagat Astina ngoregang jagat dumadak. Pamadegan Ida Sang Suta Soma pacang rahayu jagat. Nah, kocap manut daging pakeling utawi yan di jaman kali, kocap Sang Buddha ane sukses dadi pemimpin, tuh dadi penguasa Ida duane. Ida maduwe rasa kasih, rasa sayang ring sarwa maurip. Nah, dumadak pamadegan Ida ane nyidayang ngrahayuang jagat, ngicalang malapetaka letak-letuk ring jagate sami, dumugi rahajeng Sang Madeg Ratu, dumugi dirgayusa Sang Upakara. Wantah kapuniki kasidan makapireng siang pangampura. Kameramen. Oh, yang luar sana.